Михайловскӕйы цӕрӕг Сиданаты Артурӕн ӕнӕниз уӕвын у йе стырдӕр бӕллиц. Иуӕндӕсаздзыд уӕвгӕйӕ низтӕй у йӕ хъуырмӕ. Дзӕбӕхгӕнӕн сӕ бӕргӕ ис, фӕлӕ уымӕн дӕр ӕхца хъӕуы, бинонтӕн та сӕ къух нӕ амоны. Ныййарджыты ныфс нӕ сӕтты. Республикӕйы хӕрзаудӕн фондтӕ дӕр цӕттӕ сты баххуыс кӕнынмӕ. Уыимӕ ма нӕ йӕ хӕларзӕрдӕ адӕмӕй дӕр нӕ республикӕ цух нӕу. Бинонты ныфс нӕ сӕтты. Афтӕ тох кӕнынц низимӕ. Сывӕллон дӕр йӕ фидӕнимӕ рӕсугъд фӕндтӕ бӕтты ӕмӕ йын хъуамӕ сыххӕст уой. Сиданаты Артурыл кӕд 11 азы йеддӕмӕ нӕ цӕуы, уӕддӕр йе взонг уд бавзӕрста фондз уӕззау операцийы. Артур йӕ райгуырдӕй нырмӕ зӕрдӕнизӕй рынчын у. Уый йын фаг нӕ уыд ӕмӕ ма йӕм бафтыд сколиоз дӕр. Астӕуыхъӕд ӕрмӕстдӕр 15-аздзыдӕй ис растгӕнӕн. Операцийы размӕ уал дары корсет, цӕмӕй йыл йӕ низ бынтон ма стыхджын уа, уый тыххӕй. Махӕн ныртӕккӕ уыйас фадат нӕй, цӕмӕй уыцы хца нӕхӕдӕг ссарӕм. Ныртӕккӕ у йӕ аргъ 55 тысяч, это в Москве. Мах фӕцӕуын байдайӕм уырдӕм. Йӕхи уӕлӕ йын индивидуальный меркӕтӕ фӕисын байдайынц ӕмӕ йын ӕй афтӕ саразынц. Ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсӕм Мӕскуыйы, чтоб приготовить нам этот корсет, мӕ афтӕмӕй раздӕхӕм фӕстӕ. Корсет хуымӕтӕг нӕу, скӕнынц ӕй Мӕскуыйы сӕрмагондӕй. Йӕ аргъ мӕнӕ-мӕнӕ бирӕ нӕу, 55 000 сомы. Фӕлӕ уыцы фӕрӕзтӕ рауӕлдай кӕнын дӕр бинонты къух нӕ амоны. Сывӕллоны мад ӕххуысмӕ баулӕфыд хӕрзаудӕн фонд «Быть добру-мӕ». Йӕ разамонӕг Хъуысаты Амырхан куыд зӕгъы, афтӕмӕй гӕнӕн ӕмӕ амалӕй ӕххуыс фӕкӕнынц ахӕм сывӕллӕттӕн. Фӕлӕ уыдонӕн дӕр сӕ авналӕнтӕ цыбыр сты. Фонды ӕххуыс аразгӕ у хӕларзӕрдӕ ӕмӕ хӕрзгӕнӕг адӕмы фӕкастӕй. Сиданаты Артур ис нӕ фонды бӕрны. Нӕ бон куыд у, афтӕ йын ӕххуыс кӕнӕм, фӕлӕ ахӕм сывӕллӕттӕ куыд рӕзынц, афтӕмӕй сӕм хъӕуы ӕппынӕдзух фӕкаст. Нӕ фонд сӕвӕрдта хӕрзаудӕн урнӕтӕ республикӕйы алы рӕтты. Уымӕй уӕлдай уӕ бон у чырӕ телефонӕй Добро фынддӕс зӕгъгӕ ныхасимӕ хъусынгӕнинаг арвитын номыр 75 дыууын дыууӕмӕ. Артурӕн кӕд ӕнцон нӕу, уӕддӕр йӕхимӕ хъусыныл нӕ фӕци. Цард уарзы, цин кӕны йӕ алы боныл дӕр. Фӕнды йӕ боксы секцимӕ бацӕуын. Гасситы Мураты уӕлахизты фӕстӕ сывӕллоны зӕрдӕйы фӕзынд ног бӕллиц. Я хочу заниматься боксом, пока я не могу. Нырма уал Артур хъизӕмар кӕны низӕй. Йӕ иунӕг ирхӕфсӕн компьютер. Уымӕй хъазгӕйӕ дзы йӕ низтӕ дӕр айрох вӕййынц. Фӕлӕ виртуалон дуне царды ӕцӕг ахорӕнтӕ нӕ баивдзӕн. Артур дӕр ӕй ӕмбары, уырны йӕ, фидӕны йын кӕй баххуыс кӕндзысты, уый. Брытъиаты Феликс, Ӕлбегаты Генриеттӕ, Джиоты Николас, Хъодзаты Зауырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.